Да? Ма, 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 ма. Иди, мой мальчик, иди, мой мальчик. Пошел, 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 Ма, ма, Иди, мой мальчик. Иди, иди, иди. Все, все, все. Все, мой мальчик. Молодец, молодец. Молодец. Стой, мой мальчик. Первое место для хайку. Адыгушхо къэхьу зэуэ. Лъабжьэр насос сам по себе. Лъыр къефэкӏми. Шъыпкъэ адыгэшым зэрэчӏамылъхьатыгъэр? Шъыпкъэп. Шъыпкъэп. Шъыпкъэп, ара? Хьа. Къушъхьэ гъогум чӏэмылъ урыкӏошъутэп, ыупкӏэтэт. Ой, мой мальчик. Лъагъэлъэгъугъэшъы тхьаегъэпсэу лъыжъыгохэм тигукъэкӏынэу зыдахын. Мэзипшӏ ныбжьэу тятэ удрегъэсхьагъ кӏуакӏэ умыжьэу. Ар джы джы бат къэуцужьын лъэкӏырэп. Лъэшъэныкъорэ блы тхъугъахэу. Зэтеӏысхьагъэ тес. Мы янэ сэ си пхъурэлъф цӏыкӏухэр къызэхъум илъэс аныбжьэу сишъэгъу дэдэгум Азэмэт шыбз къыситыгъагъ мы янэ. Лъэпшӏыкӏутӏу ныбжьа ар шыджи зэрэсиӏ. Ар сэ сишыбз дэдэу, ар сэ сей дэд, ар зыгорэм ар паеми фэтшӏытэп. А ицыхьэ зэрэфэтшӏэу паеми фэтшӏырэпкӏи иныбэкӏэрэ тшӏэсхьат. Мы тӏэкӏу адэ мыр хакӏо тӏэкӏу быс мар ай хабла къылъфыгъэр мызыра къэзгъэнар адрэхэр ястыгъэх. Кӏалэхэм ястыгъ. Къаймэт. Къаймэт. Фэзыусыгъэхэр? Сэрба фэзыусыгъэр. Ары. Чисто тащта научный подходым фэдэу зэраупсырэм фэдэу янэ кормилит ежьыр ятэ метчик. Арти Къаймэт. Янэкӏи буквэхэмкӏэ къегъэжьэн фае, ятэ цӏэ ыгузэу хэтын фае. Арти Къаймэтэу джащ тыкъикӏыгъ. Непэ шышӏыгъ Еджэркъуае баӏо къыдэкӏыт. Тхьапш Хьалби къыдэкӏын нэбгырэ тӏокӏ фэдиз къыдэкӏынба? Пылъпэхэу ары ар. А так зиӏэ зимыӏэхэр апкъо непэ къызэрэгъоин лъэкӏыт зэхэхьан щыт кӏалэхэу. Шыушхо. Ар шыушхо зэхэхьан щыт къэтыгъоин лъэкӏыт цӏыкӏужащт. Икууагъэ тепхырэр атащты къэубыт. Шыхэр зэкӏэ зэщымыщбэ. Бро. Ма ежьым шыгоо хъужьыгъагъ. Вообще лъэгу имыӏэ. Модэ мо фыжьым иӏахэп, например. Дальше вообще къыкӏухьащхэта. Ава саби. Обычно кровить засче слабый мэхъу. Ну сэ сизэкӏ сэзгъэкъабзэ апэрэм. Джы мам фэдэу кӏалэхэм. Чӏэзлъхьан ямыӏэу. Чӏэслъхьагъ нахь, чӏэслъхьэ хъугъэ нахь. А так в основном сэ си. Мыр зыгорэм уигъэшӏагъа? Сятэ сигъэлъэгъуагъ, етӏанэ чылэм нахьыжъэу дэсхэм сыкӏорэ сяупчӏыгъ бэмэ къысагъэлъэгъугъ. Тичылэ кӏоцӏэ къэсӏотэп, ау лӏы дэсыгъ. Джы псэу ар. Краимкӏэ зихьакӏэ ради интерес къэзэкъым яш къагъэуцути, лъэрыгъым лъагур къыӏэтти налы зыригъэкӏукӏэ псы къикӏытыгъэп. Псы рагъахъоти. Айди скӏуагъ шъхьам кӏон ныбжьи жьдэм къыӏотагъ арау моущтэу къэӏысмэ къуигъэлъэгъужьырэп, зиуфэу мыстэу щытышъурэп. Ауэдэ ӏэзэхэр тиӏагъ. Ары. Мыр иӏоф айдэт ми. Мыр лъытагъэ ми. Сыкъыздэхьажькӏэ щагум машинэ макъи къызэӏукӏэ уже ешӏэ. Уже зытӏэкӏыжьын къодыеу ары шансэу тиӏэр. Тӏанэ укӏон фае. Или даже сразу удэхьан узэрэкӏожьыгъэр ебгъэлъэгъун фае узэрэщыӏэр. Тымэкӏэ тешӏэ даже ми. Зэщыӏи тызэрэхъугъи. И модрэхэри зи амал иӏэп уакӏэрыхьанэу мохэм. Мыр апэ укӏэрыхьан фае. Да. Мыры мыр. Мыр ежьым шӏоглавнэжьми. Ешӏэкӏи ежьми тӏэкӏу ар тӏэкӏу. Ежьи тӏэкӏу нахь зэрэзгъашӏори аша. Хьэм даже дискӏон сфитэп апэ. Ежьым сыблэкӏэу. Ау зэтекӏадэ адыгэш лъэпкъым лъабжъэ непэ къэбэртэеш зыфаӏомрэ мыдрэ Кравлёнэ зэтекӏы. Мыяехэр нахь шъабых, бгъэкъэбзэнкӏэ нахь псынкӏэх. Вообще къиныгъо ахэлъыщтэп мыхэм. Адрэхэр пытэ. Пытэ. Адрэхэр дэгъу зымыгъэлэбгэкӏэ вообще пыупкӏхэрэп ахэр уагъэпшъыӏэю. Лэныстэ даже бывает къакъуту, шъыпкъэ. Инэхэр адыгэм тимыӏауэ щытэп ныӏа? Яӏагъэп. Шъхьэми еплъы джыдэм Хьамидэ къызэрыкӏуар тепхыгъэба? Инэхэдкӏэ макӏо. Бро. Инэхэд нахь ашхъумэ. Инэхэд. Тӏу бгъу зырызы зэдэзхэрэ уже Стандарберд нахь лъы зыхэлъхэр. Да джы Къэрэщаем къикӏрэ зэкӏэ инэход заӏо. Афэдэ мэхъуа? Тичылэ дэс кӏалэ зэкӏэ кӏэлэ дэгъоп ныӏа гущыӏэм пае, или адыгэ зэкӏэ зэокӏуагъэп ныӏа зэкӏэ адыгэхэр. Тащтэу зы табуным къыхэкӏрэ зэкӏэ зэкӏэ инэход цэхъурэ. Сэ зэхэсхыгъэ сэ къосӏон. Джыдэм иноходцы бащэ шӏохъошъ адыгэш типичнэ фаех къэрачайхэр. Ащэфы. Япщыт. Иноходым зыкъызэригъэлъагъорэр. Мары мы лъакъо пӏыгъ зыхъукӏэ къаӏэтыгъэу. Любой место уеӏэбышъу джыдэм шым. Къэотэп. Мы лъакъор зы лъакъор ӏэтыгъэу тэщтэу къэона. Мары сеӏэбы узфаер. Инэхэд кӏорэм мыр пӏэтыгъэу мы бгъур заднер къеӏэтышъу. Потому что тӏур зэдидзэу есагъ. Ми къыӏэтышъутым модэ мо заднер ари псынкӏэу гъэуцужьыт. Равновесие кӏодыт. Адрэ есагъ. Мо бгъум трегъао вес зэкӏэ. Я яслъэгъулӏау щыт. Ма тыкӏощт, тыкӏощт ма. Всё, молодец, молодец, кӏэлэжъ. Хъун, хъун, хъун. Зэ уцу, уцу. Уцу, кӏэлэжъ, уцу. Ей, илъэс тӏокӏ нэмыӏэмэ гъогум сызимысыгъэ. Тэкӏожьы Мыекъуапэ, Витя. Самбыр, самбыр. Мы куцкым и къэбар сыт Мы куцкыр шынахьыжъ фэдэритӏ сишӏыгъ. Амэ ары нахьыжъым икӏэ цӏыкӏу щэ зэхъумди. Мы фэдэу тӏу зэдгъэгъусэшъи, нысэцӏыкӏыр мы исыгъ, пщынаохэр нэпэмыкӏым исыгъэх, ежь кӏалэу къэзыщэри шыу, фэпагъэу, шъэогъутӏу игъусэу кӏошъи зэгъусэу. Чылэ кӏоцӏ тыкӏо къащагъ джащ. Джащтэу. Икъыдэнагъэу кӏо джэгу хъумэ мыр къэзыӏорэм джэгухэм джащтэу сышӏэт ахахьэ. Даже мыр Мыекъуапэ ящэшъи Черкешенко конкурс щыӏэ зэхъумди, даже къыращэлӏэгъагъ шъэцкым исэу Мыекъуапэ ащэшъи. Ащ шӏуагъэ къэкӏо машаллахь ыӏо сэшӏа. Яра. Кум шъуетӏысхьа, шъугу рехьа? Мыр кӏэсӏыгъ къосӏот нахь бэйб. Лъагэ пшӏы хъутэп аӏо. Мы чӏэбгъажъэхэрэ. Ну мыр лъагэ мыр чӏалъхьатыгъэ. Джы тэ зэрэдгъэфедэрэм нахь нахьыбэ зэрагъэфедэ ташыхэр. Мыр жъы, значит, мыри ену идэгъу. Мыр советскэ лъэхъан. Адрэр вполне вероятно Митӏу зым къыхэкӏыгъ, зым итым. Рыпхъэтыгъэх, рыӏуахыщтыгъэх. Ти факт. Ну, мыр бэрэ чӏэлъыгъ мыр. Ибрыкъо-щырыкъо жъы шӏыгъэ.